Hola, buen día, compañeros, maestros y pues público en general, ¿no? Mi nombre es Katia Lisbeth Castro Treviño y el día de hoy les voy a hablar sobre un tema que está dentro de la materia de administración de ventas. Bueno, el tema que a mí me tocó fue el de la naturaleza de las situaciones de compras organizacionales. Sé que el título se ve un tanto largo y por ende complicado, trae palabras un tanto difíciles, entre otras cosas, pero la verdad es que es muy sencillo. Los conceptos y lo que vamos a tocar dentro de este tema realmente son muy sencillos. Vamos a empezar con lo que viene siendo la tarea nueva. Bueno, antes de esto, hay que mencionar que los pasos que escribió anteriormente mi compañero se aplican en las compras, las cuales significan una tarea nueva. ¿Qué es una tarea nueva? Bueno, básicamente una tarea nueva es cuando un cliente compra por primera vez algún producto o también puede ser algún servicio que es relativamente completo o bien que es caro. Un ejemplo básico de esto puede ser nosotros los estudiantes dentro de la pandemia nos vimos obligados a muchos de nosotros comprar nuevos sistemas de cómputos. ¿Por qué? Porque pues, realmente estábamos con las clases en línea, las tareas por medio de la computadora, lo cual nos vio obligado a comprar un sistema nuevo de cómputo, el cual es completo y a la vez caro. Bueno, por otro lado tenemos las decisiones de una readquisición modificada y también la readquisición directa. Aquí tenemos de dos tipos. Vamos a empezar con la readquisición modificada, la cual es cuando un consumidor está interesado en modificar ciertos términos. ¿Qué términos? Bueno, pueden ser especificaciones, precios, entre otros términos, de algún producto que ya ha recibido de parte de otros proveedores y que está dispuesto a negociar con nuevos. Después tenemos la readquisición directa. Un simple ejemplo de esto puede ser la compra de los productos a granel. ¿Por qué? Bueno, simplemente porque la readquisición directa es cuando un cliente vuelve a pedir o a comprar un producto o un artículo que ya ha comprado una gran cantidad de veces anteriormente. Bueno, hay que saber que estas operaciones que vienen siendo la readquisición modificada y la directa pueden ser o tender a ser muy rutinarias si las llegamos a comparar con la tarea nueva, que fue la que se mencionó en la diapositiva anterior. O bien la readquisición modificada, que es como está aquí, que es la modificación de los términos. Normalmente llegan a existir ciertos miembros de los departamentos de compras en donde la readquisición directa, donde hacen la readquisición directa, más ellos intentan o de preferencia logran que ocurra sin ninguna influencia de algún otro empleado. Y bueno, no sé si recuerdan que existía un paso donde se llevaba a cabo la búsqueda de los proveedores, así como la evaluación de los mismos. Bueno, en esta parte, este paso ya queda totalmente eliminado o descartado, ya que en lugar de esto, simplemente el comprador va a optar por ver una lista de proveedores que han sido aprobados. Dichos proveedores que ya fueron aprobados porque ya fueron tomados en cuenta dependiendo si sus productos anteriormente han dejado o no satisfechos a la empresa o compañía, ¿verdad? Bien, ahora pasamos a lo que es la jerarquía. Bueno, una jerarquía por frecuencia en los departamentos de compras están organizados de esta manera jerárquica. Y todo esto es en base a diferentes situaciones de compras. Un ejemplo puede ser, por decir, los supermercados, el Sam's, el H-E-B, el Walmart. ¿Por qué? Porque los compradores que son nuevos empiezan siendo simplemente ayudantes y se encargan de llevar a cabo la readquisición directa, más las compras, que pues es una tarea nueva en este caso, requieren de un vendedor en específico que ya tenga un contacto más directo. Bien, ahora pasamos a el comportamiento del comprador organizacional y del comprador consumidor. Bueno, primero que nada tenemos el aspecto de adquisición de uso. El uso del comprador consumidor es personal, familiar o bien puede ser casero. Después tenemos el comprador organizacional, el cual es de producción, operaciones o bien de reventa.
Pasamos a la motivación del comprador. La motivación puede ser en la parte del consumidor, puede ser personal, y en la parte organizacional puede llegar a ser tanto personal como organizacional, es decir, ambas. Después, a partir del conocimiento del producto o servicio por parte del comprador, ya empieza a ser un tanto inversamente proporcional. ¿Qué significa esto? Bueno, que si uno sube, el otro va a bajar. Podemos ver este ejemplo al momento que, por decir, en el comprador consumidor es bajo y en el comprador organizacional es alto el conocimiento del producto. Ahora, pasamos a la probabilidad de la decisión del grupo, en donde es realmente la misma, baja y alta, igual con la cantidad monetaria de adquisiciones. Ahora, con la cantidad de la adquisición o bien del tamaño del pedido, viene siendo igual, baja y alta, sin embargo, aquí se usa el término de pequeña y grande. Ahora cambiamos completamente los roles y pasa en la frecuencia de adquisición que el comprador consumidor es mayor que el comprador organizacional. Aquí el comprador organizacional viene siendo menor. Y regresamos al mismo sistema, como así decirlo, donde el número de adquisiciones cíclicas igual viene siendo bajo en el consumidor y alto en el organizacional. Y por último, en el monto de negociación y asimismo de la cotización competitiva, el consumidor viene siendo pequeño y el organizacional viene siendo grande. Ahora vamos a pasar a los puntos de vista del vendedor y de los proveedores, porque es importante tener ambos puntos de vista para ver desde ambas perspectivas qué nos ofrece, qué se nos ve difícil, entre otras cosas. Primeramente quiero que pasemos a el punto de vista del vendedor, el cual, como mencionamos aquí en la diapositiva, ofrece una ventaja competitiva. Bueno, ¿por qué? Ya que son, con el hecho de ser ya un proveedor que está dentro de la lista, o que pues ha sido aprobada por la misma compañía, nos ofrece una ventaja competitiva por sobre los demás. ¿Por qué? Porque es como si tuvieras una reseña o una recomendación de este mismo proveedor. Y es por ello que este vendedor, no debe de bajar la guardia, debe de estar realizando ciertas estrategias para que sirvan y logren fortalecer la posición que actualmente ya tienen y que esto le ayude con sus clientes actuales. Es decir, que no porque ya ellos estén en la lista significa que van a tener un lugar asegurado. Los vendedores deben de estar continuamente haciendo estrategias para lograr conservar su lugar y que no lo saquen de la misma lista. Ahora, por el otro lado, tenemos a los proveedores, que como aquí mencionamos, las ventas estratégicas están un tanto difíciles. ¿Por qué? Bueno, porque del punto de vista de proveedor ya es potencial, más no se encuentra en una lista de proveedores aprobados. Es por ello que el comprador normalmente no confía tanto en y las ventas estratégicas se ven envueltas en problemas. Y por último pasamos a definir o más bien saber cuál es el objetivo de un proveedor que está fuera de la lista. El objetivo de este proveedor es que conseguir que algún cliente abandone cierto procedimiento que tiende a ser automático para resurtirse, pero por medio de una readquisición directa y que asimismo vaya a optar por algún proceso de evaluación que sea amplio y que le beneficie. Asimismo requiere la decisión de compra por medio de una readquisición modificada. Y bueno, esto sería todo de este tema. Muchísimas gracias por su atención y pues que tengan bonito día.